Hola, hoy voy a hacer el slime contrarreloj. Voy a empezar poniéndolo 3 minutitos, ¿vale? Tengo aquí, para que veáis que no hago trampas, 3 minutitos. ¿Vale? Ah, no, que son 2, perdona. Sí, son 2 minutos. Esperan, eran 4, luego son 4 minutos, luego 2 y luego 20 segundos. Vamos a ver cómo nos las apañamos. Vamos a empezar en 3, 2, 1. Bueno, aquí vamos a ir minutitos porque tenemos 4 minutos. Entonces tampoco lo voy a hacer muy grande. A ver. Vale, le voy a hacer pequeñín porque me tiene que dar para todo. Lo voy a hacer así. Ahora le voy a echar color. Le voy a echar detergente, un poquito. Un momento. Y echamos y empezamos a hacer. Ya me está costando más. Me quedan 2 minutos, no 3, perdón. Bueno, necesita más. ¡Ay! Me pasé. Creo. Vamos a echarle un poquito de líquido para lentillas, a ver qué nos lo hace. ¡Wow! Ahora se está haciendo slime. Es que el líquido de lentillas hace que se endurezca y es como el bicarbonato, el líquido de lentillas. Voy a mover. Esto ya cuesta, chicos. Uy. Ya. Ay, vamos a echarlo. No nos ha salido este slime. No sé qué me ha pasado. Bueno, 3 minutos. Bueno, más o menos. Voy a parar el tiempo. Pausa, me sobraban 2 minutos 20 segundos. Ya. Vamos a dejarlo por aquí. ¡Ay! Bueno, vamos al siguiente. Por aquí vemos slime. ¿Veis? ¡Ay, qué pegajoso es! Bueno, ahora vamos al de 2 minutos. 2 minutos vamos a hacer. No sé por qué, pero yo he decidido este tiempo. 4 o 5, no sé cuántos eran. 2 y luego 30. Porque 20 ya es pasarse. Venga, 1, 2, empezamos. Voy a echar poquito. Y el detergente. Ya. Y vamos a remover. Ya está, creo. No, no está. Bueno, ya hemos tardado 30 segundos. O sea, el siguiente tiene que ser enorme. Ay. Vamos a echar.
Y vamos a remover. Hombre, yo creo que sí que me dará tiempo, ¿no? Y porque creo que ya está. Me falta un poco más de vueltas. ¡Oh! Mira, chicos, ya está. Está pegajoso. Vamos a echarle detergente. Y ya está, chicos. Vamos a ver cuánto tiempo nos sobró. Mientras no pare el tiempo. Pausa. 31 segundos nos sobró. Mira, espera, levanta. ¡Ay! Y no puedo, no quiere venir. Este es el Super Slime. Está pegajoso. Pero bueno, eso con las vueltas se le quita. Mira. Oh, el primero se ha esparcido ya un poco. Ahora voy a hacer el de 30 segundos. Este vamos a ir de una. Plus. Pausa. Bueno, 29. Vamos. 1, 2 y 3. 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tiempo. Uy. Ay, no me ha salido. Mirad, chicos, que me ha quedado aquí. ¡Qué cosa más fea! Me ha quedado aquí. Vamos a echar detergente, vamos a arreglarlo. Y vamos a ver cómo nos queda. De hecho, mirad, por tiempo, este nos ha salido espectacular. Y eso, luego, ¡ay, que no se espera! El siguiente ha salido también bien. Y el último, mirad. Y una cosa, suscribiros, darle un like. No olvidéis